Da·o re·baenggipa August 18-oni 22 tariko. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga Armrong TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de na·simangna mingsa namgipa uiatani koborko iano ra·baha. An·chingni A·chik a·songoni A·chik chadambe saksa Wako India National Kickboxing Championship-na seokako man·aha. Indake ua chadambeni seokako man·anichi an·chingni A·chik jatna namgipa mikkim rasong aro namgipa A·chik jatni bimingko ra·bagipa ong·enga ine an·ching nikatna gita man·aha. Uni bimingko Te Frankbert M Momin ine mingachim. Uni songara Resubelpara Daram Tekalang songoni ong·achim. Ua Meghalaya State Kickboxing Association-ni gita seokako man·e, da·o re·baenggipa August 18-oni 22 tariko Chennai-o ong·atenggipa Wako National India Senior and Master Kickboxing Championship-o bakko ra·anggen ine koboro uiataniko man·soaha. Congratulations, brother Frankbert M Momin, nang·ni indakgipa gadango seokako man·anina A·chik a·songo songdongenggipa A·chik manderangna aro Meghalaya a·dokna namgipa mikkim rasong aro namgipa bimingko ra·bagipa ong·aha ine chinga nikatna gita man·a aro nang·ni indakgipa gadango seokako man·anina chinga A·chik jat ong·e nang·na kusi ong·chaka. Indake nang·ni mikkangchi ja·ku-anti ga·anirango aro nang·ni kam ka·anirango nang baksa pangnan Nokgipa Isol donge dakchakpatikuchina aro mikkangchiba na·a A·chik a·songna aro Meghalaya a·dokna namgipa mikkim rasongko ra·bagipa ong·china ine ia video-o angni namaskaniko on·atpaa. Da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Re·baenggipa video-o minggipin video-ko niangskana sakantikon mitelbea.